2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16, 17. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo bon k'aw jaw chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hk'a peu-eˬ, huˉ naˬ hk'a peu-eˬ leh gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ teˇ dawˇ k'awꞈ te laˬ chehˇ ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e, yaꞈ sheh ngaˬ hui shaˍ lonˉ oˇ k'ai ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw gaˬ la-o ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ liꞈ peuˬ la paˇ neˇ-oˬ, teˇ maˬ nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve liꞈ teˇ g'aˇ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ mawˬ htu awˬ hoˉ te leh te chehˇ ve, NISV htaꞈ ngaˬ hui yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ maˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ tuˬ, Laˇ huˍ ve maˇ biˇ, ma ve awˬ hk'aw k'o chi hk'e k'oˆ a ve, Kaˇlaˇ hpu ve awˬ hk'aw k'o chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ tawˆ la ve tawˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve maˇ biˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puiˉ tehꞈ leh yuˬ tawˆ ve peu daꞈ e ve pa taw yoˬ. Liꞈ hpu piˍ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ shaˍ lonˉ iˉ nawˇ pun yuˬ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, Today Version yuˬ tawˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hkui k'o hk'e Good News Version k'oˆ leh hk'e k'awꞈ tawˆ a ve Liꞈ hpu ve aꞈ. Hk'e Liꞈ hpu suhˉ k'o hk'e, RSV htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh yuˬ tawˆ ve Paul Lewis hui chi awˬ hk'e, Revised Standard Version k'oˆ ve. Hk'e k'o, yaꞈ sheh Liꞈ hpu piˍ a te a ve Today Version chi yawˇ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ teˇ mehˆ aꞈ hk'a hawˍ hk'a hawˍ yuˬ tawˆ ve k'o, ngaˬ na g'a sha lawꞈ e te leh awˬ hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. RSV k'o hk'e maˇ heˆ yoˬ. Liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ g'aꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw ciˉ naˉ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ leh, teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui NISV k'oˆ ve, New Revised Standard Version chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh k'awꞈ yuˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ kaꞈ neˇ leh, liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha form tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Prose cawˬ ve yoˬ, poet cawˬ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve yawˇ ve form liꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'e k'o hk'e siˉ mehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi chaw mawˇ hkawˇ hk'e le te leh keu a ve teˇ awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, a sho-eˬ ve htaꞈ leuˉ leh g'aꞈ mi la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve aꞈ maˇ biˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu version peu daꞈ ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shiˍ paˍ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve tawˇ teˇ g'uiˬ yehˇ la chehˇ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu ve k'o version chi awˬ hk'e Liꞈ hpu 100 maˍ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. 100 maˍ hpaˆ ve awˬ hk'aw, King James Version yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve NISV chi miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ yehˇ maˇ jaˇ ve Liꞈ hpu cawˇ ve maˇ maˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ te leh yehˇ ve yoˬ. Peuˬ King James Version cawˬ ve, RSV k'oˆ ve Revised Standard Version yehˇ a, hk'e TEV kaꞈ yehˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e te ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu ve chi hk'aoꞈ yuˬ laˬ ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ ve Heˍlaˍsaˆ ve aꞈ yuˬ laˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ teˇ k'oˆ e tiˉ teˇ daweh ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˇ maˇ jaˇ ve Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ lehˬ Masoretic Text k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e Leningrad Codex k'oˆ ve cawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Aleppo Codex k'oˆ ve cawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o Samaritan Text cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Aramaic Text k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e Septuagint k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ Heˍbrehˇ liꞈ baꞈ ve liꞈ Heˍlaˍsaˆ liꞈ te leh k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve liꞈ dawˇ. Chi hk'e ve peu daꞈ jaˇ ve cawˬ ve aꞈ, hk'aˬ ve teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh yehˇ laˬ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ maˇ biˇ, oˇ ve maˇ biˇ k'oˆ leh hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ la lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Greek New Testament cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e Textus Receptus k'oˆ ve cawˬ. Peuˬ Heˍlaˍsaˆ ve te leh te a ve Neo-Arianus k'oˆ ve teˇ k'uˉ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e teˇ hkui maˇ oˬ ve yehˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, Nestle-Aland k'oˆ ve yawˇ te tawˆ laˇ ve Liꞈ hpu Heˍlaˍsaˆ ve aꞈ te leh awˬ hk'e, Kaˇlaˇ hpu ve yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ maˇ g'a yehˇ ve lehˬ, Nara-Axel te a ve teˇ maˬ yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ k'o teˇ g'aˇ le le chi teˇ dawˬ aꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve aꞈ yehˇ laˬ ve teˇ g'uiˬ leh k'o, hk'e k'o, Laˬ neˬ ve te leh awˬ hk'e Roˉmaꞈ hkawˇ te leh bvuhꞈ ve Jerome Version k'oˆ ve cawˬ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui teˇ hkui Protestant yehˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ la kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, RC Roman Catholic gaˬ k'o hk'e 33 dawˇ k'awꞈ cawˬ ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'e le hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ yawˇ hui. Maccabee 1, 2, 3, 4 kaꞈ keu ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e Gospel of Thomas kaꞈ keu ve yoˬ. Peuˬ Gospel of Peter k'oˆ ve, Peˍtruˆ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ dawˇ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ keu a pa taw 33 dawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, g'uˇ lawˉ puiˬ Roman Catholic leh pehˬ tawˆ e ve, Roman Catholic leh pehˬ daꞈ ve Orthodox k'oˆ ve teˇ moˍ k'o 78 dawˇ cawˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ yawˇ hui awˬ leuˉ leh k'awꞈ keu ve maˇ jaˇ la ve. Chi hk'e le ve Liꞈ hpu kaꞈ awˬ dawˇ lonˉ shehˆ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ shehˆ moˍ chi pehˬ daꞈ ve, pui daꞈ k'ai ve cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi teˇ dawˇ oˇ teˇ dawˇ biˇ, chi teˇ dawˇ maˇ biˇ k'oˆ ve, chi g'awˬ daꞈ tuˬ ve lehˬ, awˬ lonˉ maˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aˇ henˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'uˇ lawˉ puiˉ ve awˬ liˇ teˇ maˬ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ naˉ, yawˇ ve principle teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu lehˬ chi ve oˇ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'uˇ lawˉ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ lo tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve history-oˬ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve destiny hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ g'a k'ai tuˬ ve dawˇ tiˍ, ngaˬ hui hk'aˬ tawˆ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve laˍ zaˍ vaˍ leh ngaˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw lonˉ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi cawˇ ve oˇ cawˇ ve, chi biˇ ve oˇ biˇ ve, maˇ biˇ ve k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e mehˆ k'o, yaꞈ sheh k'o hk'e le liꞈ mehˆ teˇ mehˆ ve a ceh teˇ kaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'o naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve pa taw cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve hkawˇ hk'aw k'o hk'e, htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ a le. ဘုရားသခင် မုသွင်းတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ k'oˆ ve, ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော် မုသွင်းတော်မူသောအားဖြင့် ဖြစ်၍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu meuˆ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ve a laˬ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ liꞈ awˬ hk'aw k'o kaꞈ, သဲဦး pneumatics k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, သဲဦး pneumatics k'oˆ ve chi awˬ hk'e God breathed, G'uiˬsha shaˉ meuˆ keu a ve, G'uiˬsha shaˉ hpehˇ tawˆ leh shaˉ hpehˇ keu a ve naˉ hteˇ g'a k'o laˇ-oˬ k'o, G'uiˬsha shaˉ hpehˇ keu a ve k'oˆ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hteˇ te leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ kuiˬ htoꞈ ma cawˬ la ve le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ meuˆ keu a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu chi bvuhꞈ hpawˇ leh G'uiˬsha chi awˬ hpu te meuˆ keu piˇ a pa taw, tawˇ teˇ hkawˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, baˬ tuˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ g'uiˬ law sha law hk'aˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Inerrancy of the Bible k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi ciˉ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ mehˆ le le kaꞈ hk'a caˆ g'aꞈ yuˬ tuˬ, g'a g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ chehˇ a laˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ a ve, nawˬ hui kaꞈ kaˇ cawˬ tuˬ ngaˬ k'oˆ cawˬ. Laˇ huˍ awˬ hoˉ nyi naˬ nyiˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ htoꞈ ma maˍ le k'oˆ k'o, nawˬ pa kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ bon hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ kaꞈ taˇ ve luˬ ve k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aoꞈ k'ai hk'aoꞈ taˇ puiˉ hk'aˬ ve kaꞈ taˇ puiˉ gaˬ puiˉ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ miˇ ma e teˇ hkui teˇ hkui ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hkui teˇ hkui maˇ ve nawˬ pehꞈ puiˉ ve, chi maˇ cawˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ maˍ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ awˬ Liꞈ hpu hk'aw ve chaw aꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh te chehˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ 1000 g'aˇ heuˆ ve k'o, ngaˬ 10 g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ sheˍ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ na nyi shaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ k'o hpu taˇ keu ve k'o, 5000 kaꞈ keu maˇ hkiˇ, maꞈ tehˬ awˬ te ve k'o, 100 ve 300 kaꞈ nawˬ te taˍ ve, nawˬ hk'aˬ ve aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ ve le k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw nawˬ hk'e le ve chaw cawˬ laˇ k'oˆ ve, ehꞈ te maˇ gaˬ naˉ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw maꞈ tehˬ awˬ paˍ awˬ lawn maˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, Liꞈ hpu chi nawˬ teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh te a laˇ k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ a laˇ k'o, chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ gu bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ la ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha meuˆ keu a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve, inspired by God, inspired by the Holy Spirit k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve, bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ k'awꞈ gu cuˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ canonize tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˆ te cheˆ ve teˇ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ-a leh awˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, teˇ mehˆ teˇ mehˆ aꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ heˆ leh, awˬ lawn teˇ maˬ teˇ maˬ lonˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yuˬ cuˬ a nyi sheˍ leh, awˬ lawn htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te ve k'oˆ ve, chi hk'e te ve htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yaw htaˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh yawˇ cuˇ yiˍ lawˬ yawˇ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh piˇ-a ve, yawˇ maˇ lawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ paw ve sha ve kaꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'awꞈ leuˉ-a leh, awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ k'ai leh, yawˇ te gaˇ ve hk'e te pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ hk'aw taˍ leh peꞈ hkuˇ-a ve, yawˇ awˬ co-e htaˇ ve yawˇ kanˉ nyi paˍ Aˍbiˇyaˆ chi awˬ hk'e yawˇ htaꞈ hpfuhˇ tawˆ-e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw yawˇ g'aꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍhoˉraˍ chi awˬ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve, yawˇ sa laˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ lehˬ paˆ k'ai-oˬ. Awˬ na 10 moˍ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 10 ceuˬ chi awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ te ve, awˬ hawˉ Beˍyaˍmenˍ leh Yuˇdaꞈ ceh, yawˇ yaˇ paˍ Yawˇraˍ ve uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ-a ve, a shu htaꞈ chaˇ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ te-a ve maˇ cawˇ leh, yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ yaꞈ-a ve, chi ve htaꞈ hk'a gaˬ henˇ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yeunˇ-a leh G'uiˬsha peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve hk'a biˇ laˬ ve k'o taw, awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ ceh ngaˬ hui k'awꞈ ha lehˬ chiˇ veuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha leuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ lehˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ mawˬ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha meuˆ keu ve k'oˆ ve maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˬ ve chi g'uiˬ law sha law hk'aˇ cawˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lonˉ ma teh leh dawˇ nyi k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teh laˇ ve chi hk'awꞈ ve tawˇ tcuhˇ tuˉ k'o hk'e, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ gu kawˍ cawˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ la htaˇ, miˬguiˬ chi dawˇ sha gaˇ sha ve, ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve shalom k'oˆ ve, a shu yawˇ ti te-a ve, a shu yawˇ g'a yuˬ tawˆ-a ve hk'a peu-eˬ awˬ bon a shu yawˇ hk'a g'a ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyiˇ ca baˆ ca ve g'a lehꞈ ve maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awˇ-e loꞈ-e chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, shalom chi biˇ la tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ g'a gu kawˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ htaꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ chi haꞈ pehnˇ ve biˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve biˇ la tuˬ awˬ pon lehˬ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu teˇ maˬ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ yuˬ cuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. To be right with God. Ngaˬ hui right with k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chaw, right with, to be right with God in our relationship. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ hawˬ maˇ cawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, paˆ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ kuiˬ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Shalom k'oˆ ve mehˉ k'ai ve kaꞈ oˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve mehˉ k'ai ve kaꞈ oˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teh cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teh laˇ k'o, oˇ hk'e k'ai ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Teˇ moˍ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e k'o oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Liˇ hk'a te hk'a peu-eˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ. K'ai laˇ k'o, hk'e oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui maˇ oˬ ve lehˬ, laꞈ toˇ toˇ leh hk'e oˉ k'oˍ k'aweh te leh, oˇ miˬ chaw bon lehˬ pui ve kaꞈ te ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ te ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve outward performance, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha chi G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo leh, A bon liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te ve, Nawˬ hui ngaˬ geh lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ tuˉ taˇ ve, aˉ cheꞈ tuˉ taˇ ve, taˇ te k'oˆ ve yawˇ nuˬ jaˇ k'oˆ ve, cehˬ dawˇ bon tawˆ leh yawˇ a chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na gaˇ-oˬ k'oˆ ve, taˇ te-oˬ k'oˆ ve, na bawˬ jaˇ-oˬ, naˍ paw chi jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve awˬ taw 23 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ lawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve chaw tawˇ viˇ hkawˇ te leh baˬ ve pa taw, awˬ hawˉ teˇ caˇ k'awꞈ k'oˆ a ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e chi teˇ hk'aˇ awˬ maˍ laˇ ve htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawꞈ k'aw te la leh hk'e, e le oˇ le te leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh maˇ nawˇ maˇ hteh te leh te chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw, pneumaton k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve, chi aˬ htoꞈ ma le k'o, pneumatos tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ yaꞈ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ ha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'o, liꞈ mehˆ aꞈ leuˉ leh awˬ hk'e neˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ yeˇ liꞈ mehˆ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ ha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ ve awˬ ha k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ ha hk'a hk'u ve aꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ e leh awˬ hk'e, nyi nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve a shuˍ jaˇ law va k'o, oˇ teˇ moˍ k'awꞈ k'oˆ la ve aꞈ kaꞈ k'awꞈ faˍ ve a pa taw, ngaˬ hui awˬ nyi ma ceh k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ ha awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e, truth aletheia k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, taˍ maˍ teˇ yanˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tiˉ G'uiˬsha tcuhˉ nawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Chi a pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ leh biˇ lawꞈ g'a la tuˬ awˬ pon lehˬ, a shu ngaˬ hui awˬ ta te laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu aꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ tcuhˆ chi ve htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve a pa taw leh awˬ hk'e, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo leh awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'a te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh te chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ a pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui chi hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Chi a pa taw leh hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve g'uiˬ law sha law hk'aw, g'uiˬ law sha law yuˬ tawˆ ve hk'aˇ baˆ hk'aw yawˇ to yawˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ, Sola salus, sola gratia. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ cawˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ maˇ g'a k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ a pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, sola gratia. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ a pa taw ceh tiˉ yawˇ te laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ aw. Ngaˬ hui keunˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui keunˍ daꞈ lawˬ lawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ keunˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ keunˍ daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ leh g'a pa taw yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh te chehˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la htaˇ gaˬ k'o chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ geh teˇ geh oˇ liꞈ mehˆ ve tcuhˉ kaꞈ te G'uiˬsha ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve bon hkawˇ na htaˇ ceh mehˆ. Teˇ hpaˍ bon k'awꞈ lawˬ daꞈ, bon k'awꞈ lawˬ chehˇ ve shaˍ lonˉ k'o chaw bon lawˬ chehˇ ve, chi hpaˇ hk'e k'ai ve le, oˇ ma hk'e k'ai ve, shu awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ maˇ heˆ oˇ chi nawˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ lonˉ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ k'oˆ ve ngaˬ hui, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ ve, teˇ geh bon lawˬ ve maˇ heˆ ngaˬ hui, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai leh bon lawˬ k'ai laˇ ve geh hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ yawˇ geh hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ teˇ geh k'oˆ chehˇ ve k'o, teˇ geh bon lawˬ ve te laˇ ve ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ hkanˍ caˇ maˇ peuˬ ngaˬ Liꞈ hpu iˉ chehˇ htaˇ, Korea Mister K hui awˬ moˍ chi hkaoˍmonˇ hpfuhˇ piˇ laˇ ve hk'e teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ geh g'a k'ai ve yoˬ. Korea yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ laˬ leh hk'e bon lawˬ la ve, teˇ geh bon lawˬ shaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ lawˬ gaˇ hk'e le te lawˬ ve, a shu yawˇ chaw ceuˬ kawˇ te a leh, teˇ hpaˍ g'aˇ maˇ g'a k'o hk'e chi hk'e ponˬ paˆ kaꞈ laꞈ tsuhˇ peu te leh dawˇ leh paw paw dawˇ leh G'uiˬsha-oˬ G'uiˬsha a daꞈ chaw ca hkanˍ caˇ maˇ ngaˬ hui g'uiˬ daꞈ ce teˇ hpehꞈ ve laˇ oˬ yaˇ teˇ g'uiˬ leh oˇ nyi maˇ te jaw law ngaˬ hui. Yawˇ hui teˇ geh bon lawˬ k'o oˇ hk'e htaˇ awˬ g'aˇ g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law, nawˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ yawˇ ve awˬ meh hk'aw hpawnˬ daꞈ ve k'o, nawˬ hui awˬ kaꞈ lehˬ yawˇ chehˇ a laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve leh teˇ geh bon lawˬ ve k'o, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yaˇ chehˇ ve hk'e, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh hk'e, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˇ yaˇ leh te ve, chaw yaˇ nyi laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lonˉ ma teh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lonˉ ma teh laˇ-oˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ te ve taˇ heꞈ awˬ lonˉ ma teh laˇ-oˬ, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ veuꞈ daꞈ k'a daꞈ tuˬ, yawˇ aꞈ kehˉ ngaˬ fehˍ sheˍ caˆ tuˬ te k'ai laˇ k'o lehˬ, oˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve hpawˇ ngaˬ hui naꞈ naˆ yawˇ jaˇ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, nyi sha lawꞈ veuꞈ k'aˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ te tuˬ maˇ loˍ. Choˬ kaˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yeˬ pa taw, hk'a tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ, bon maˍ hkawˇ leh bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve hpehꞈ piˇ. Chi hk'e htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ a laˇ k'o lehˬ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha peuˬ k'o ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hawˬ peuˬ k'o ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ kuiˬ aꞈ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ hawˬ daꞈ maˇ g'a g'a te leh te a ve, oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ kuiˬ chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve law. Mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ haꞈ maˇ g'a ve yoˬ, G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ maˇ yawˆ yan k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˆ yan tuˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ kuiˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, shu nawˬ htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui te piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e ve te laˇ tcuh gaˇ ve le. Hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi a shu g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, a shu piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve htaꞈ piˇ a ve, yuˬ kuiˬ yuˬ cawˇ ceh yuˬ ve, maˇ yuˬ kuiˬ maˇ yuˬ cawˇ maˇ yuˬ. Ngaˬ paˍ liˇ paw paˍ liˇ uiˍ la ve chi htaˇ, ngaˬ hui hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ Laˇ huˍ teˇ g'uiˬ lehˬ, ngaˇ tawˍ e ve yoˬ. Awˬ moˍ moˍ te leh ngaˇ tawˍ ve. Hk'e k'o, ngaˇ tawˍ peuˬ teˇ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o hk'e pehˬ daꞈ ve naˉ, ngaˇ pehˬ daꞈ htaˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chi ngaˇ maˇ yuˬ yawˇ. Oˇ pehˬ paˍ teˇ g'aˇ ceh pehˬ laˇ leh awˬ hk'e yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ tcuh ve yoˬ. A shu awˬ pfuhˍ yawˇ ca yuˬ e tcuh laˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'a awˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A pi ngaˬ hui paˍ liˇ chaw kaꞈ chehˇ maˇ mawˬ maˇ leh awˬ meh teˇ maˇ k'oˆ daˇ. Teˇ hkui yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, a vuˬ awˬ cawˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ ca chehˇ k'o caꞈ yaꞈ laˇ. Yawˇ chi htaꞈ pa te le k'o, ngaˇ ciˉ uiˍ ve ciˉ daꞈ ve k'o, oˇ yawˇ g'uˇ suhˍ te ve k'oˆ ve, yawˇ ve ciˉ maˇ ve, hkawꞈ g'aˇ k'ai k'o hkawꞈ pun hk'a shuˍ ehˍ pehˬ ve awˬ hk'aw, ngaˇ pun chi hk'a shuˍ ehˍ te pehˬ ve yoˬ. Oˇ yawˇ ve teˇ pun k'o ciˉ kaꞈ ciˉ maˇ leh ciˉ kaꞈ ciˉ uiˍ ve, teˇ shiˉ tiˉ maˇ heˆ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ hk'e te shawˉ teˇ shiˉ kaꞈ hk'e te, teˇ shiˉ gaˬ leh ngaˬ chi yeunˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh htaꞈ pa te le k'o, ngaˇ ngeuˍ hpoˆ sheˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh a shu yawˇ shawˉ k'oˍ ve hk'a peuˬ teˇ geh ngeuˍ hpoˆ sheˍ, yawˇ ve shawˉ k'oˍ ehˉ yawˇ awˬ paˇ tehꞈ ve oˇ ve oˇ ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ ca g'awˆ tehꞈ piˇ ve ngaˬ hkui sheh hteˆ leh oˇ hteˆ peuˬ piˇ a naˉ hteˆ geuˆ te leh, hk'e te oˇ ngaˇ yuˬ lawˬ mehˍ k'oˆ leh yuˬ a te, yawˇ shawˉ pehˍ g'awˇ lawˉ yuˬ ve law shawˉ pehˍ nyi ve, oˇ ngaˬ shawˉ pehˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ moˍ k'oˆ ve, oˇ nyi ti mi teˇ pfuhˍ ceˬ oˇ yaꞈ sheh a shu naˍ teˇ g'aˇ hteˆ geuˆ leh oˇ hteˆ baˬ laˇ mawˬ k'oˆ piˇ ve, yaˇ chi te kuiˬ haiˉ te ve k'oˆ leh yawˇ oˇ shawˉ pehˍ ca yuˬ ve ca, oˇ ciˉ maˇ ve teˇ hpoˆ ngaˬ ve a yuˬ keu ve ngaˬ, ngaˬ ve shawˉ pehˍ hk'aw yuˬ keu ve, yuˬ keu leh awˬ hk'e, yuˬ poˬ laˇ yawˇ shawˉ pehˍ lehˉ ca g'awˆ k'awꞈ la htaˇ, ngaˬ ve g'awˆ keu poˬ leh yawˇ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve, yaˇ paˍ yehˇ shiˍ chaw hkawˇ ciˉ g'a shiˍ puiˉ, a shu yawˇ g'uˇ suhˍ ceh yawˇ yuˬ cawˇ, a shu yawˇ pehˍ ceh yawˇ yuˬ cawˇ, shu mawˇ lehˬ a ca yuˬ la cawˇ k'oˆ ve, yawˇ hk'a hawehˍ ehˍ te pehˍ ve k'o k'oˆ tuˬ loˍ laˇ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a htoꞈ ma te a le. Teˇ shiˉ le kaꞈ yawˇ ve k'o ciˉ daꞈ ve ciˉ maˇ ve k'o yawˇ yuˬ keu ve awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'o hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve, sha pa taw yeunˇ maˇ g'a leh te piˇ a. Ngaˬ kaꞈ te piˇ a ve oˇ hk'e, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˇ tawˍ tuˬ ca jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, oˇ ngaˇ pehˍ ma kaꞈ laˬ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˇ pehˍ ma laˬ k'o yawˇ maˇ laˬ k'oˆ ve, shaˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ maˇ kaˇ kuiˬ awˬ meh meh paˍ ve yoˬ, ngaˇ pehˍ ma k'oˆ ve. Sha pa taw ngaˬ hui ngaˇ pehˍ ma shaˍ pehˍ paˍ k'oˆ ve awˬ meh g'a laˇ k'o taˇ ha lehˬ k'oˆ ve oˇ ve nawˬ oˇ pehˍ puiˉ jaˇ leh yawˇ pfuhˍ yawˇ kaꞈ ciˉ maˇ lehˬ te pehˍ keu a pa taw, chaw yaˇ chaw cawˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve paˆ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ hk'e oˇ hk'e te piˇ k'oˆ ve, chi lehˬ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e htaˇ ngaˬ hui hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve lehˬ, haˍ yaˇ kaꞈ, paw sha yaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ kaꞈ, awˬ ceˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ tiˉ yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve teˇ tiˉ. Chi aꞈ kehˉ chi teˇ g'aˇ ciˉ uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ teˇ maˬ nyi leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ, awˬ htaiꞈ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ naˉ. Hk'e maˇ heˆ k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, ciˇ g'a caˇ leh aˉ yaˇ uiˍ ve a k'o shaw lehˬ la ngaw te kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve teˇ g'aˇ k'o, oˇ paw ceh laˬ kaꞈ maˇ shaˉ meuˇ ve mehˆ shiˍ te leh k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ gaˇ ve chi kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Chi hk'e k'o kaꞈ G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha yawˆ yaꞈ ve k'o chi haꞈ yaˇ kaꞈ sha yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ te leh hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve oˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi hk'e, G'uiˬsha caˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˉ yaꞈ la ve mehˆ shiˍ te leh g'a nyi ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ k'oˆ ve, chi ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha hk'a hpanˍ cehˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpanˍ cehˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ naˍ mvuhˇ naˍ to te leh te ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, chi hk'e htaˇ shalom k'oˆ ve biˇ la tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ ngaˬ hui hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ piˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ g'a suhˉ suhˉ te leh naˍ liꞈ aꞈ tiˉ k'awꞈ suhˉ nyi laˇ ve ngaˬ kaꞈ gu a ve maˇ peuˬ aˉ ceh hk'aˬ htaˇ g'a maˍ maˇ leh maˇ ca hpehˇ nawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ piˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw k'oˆ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh taˇ dawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ keunˍ dawˇ cawˇ ve aꞈ hk'e ceh dawˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw te hpanˍ laˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ puiˉ. Oˇ teˇ g'aˇ te g'a mawˬ leh ngaˬ kaꞈ te g'a tuˬ dawˇ leh kaꞈ taˇ te. Nawˬ aꞈ nawˬ hk'a shuˍ ehˍ ceh tiˉ shuˍ ve awˬ nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Every person is unique. Teˇ g'aˇ le le lehˬ unique hpehꞈ ve, a shu aꞈ kaꞈ ca tehˆ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hpehꞈ chehˇ ve nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, oˇ shu aꞈ ca g'aꞈ taˇ leh shu hk'aˇ suh ca g'aꞈ yuˬ sha teˇ k'oˆ sha hui k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e depression loꞈ la ve yoˬ. Nyi ma ce ve a naˍ press loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ te maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to yawˇ te luˬ te sheˆ ve, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve k'oˆ te chi oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. A shu yawˇ g'a chehˇ a ve aꞈ ceh yawˇ, a shu yawˇ pfuhˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ ceh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ aꞈ ceh yawˇ pfuhˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ ve aꞈ kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ ca yuˬ pfuhˇ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la leh oˇ hk'e hpehꞈ la leh k'o, oˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh, g'awˬ hpehꞈ bawˬ chiˇ ve nyi ma g'awˬ dawˇ haˍ chiˇ ve leh awˬ hk'e, teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a leh awˬ hk'e, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ leh k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ yehˇ g'a leh awˬ bon cawˬ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ hkawꞈ ehˉ 36 hk'aw, awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ shawˉ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e g'a hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw tuˍ loꞈ e leh awˬ hk'e k'ai tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ ve awˬ hk'oˆ hpfuhˇ chiˇ leh k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve awˬ hk'oˆ hpfuhˇ chiˇ leh k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw maˇ ca yuˬ pfuhˇ, maˇ yuˬ pfuhˇ. Chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve kaˍ daˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cawˇ chehˇ hawˬ chehˇ tuˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh awˬ hk'e g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te leh te tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ mawˬ jaw ve yoˬ. Yawˇ awˬ caˇ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ la kaꞈ awˬ cawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve yawˇ chi. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shaꞈ lonˉ nawˬ teˇ g'aˇ ciˉ kaꞈ a shiˍ puiˉ lawˬ k'oˆ piˇ ve, maˍ puiˉ ve k'o nawˬ yoˬ shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ htoꞈ ma te piˇ k'oˆ ve, pehˬ caˍ piˇ k'oˆ ve kaꞈ, hk'e kaꞈ nawˬ caˇ chehˇ kaꞈ teˇ peu-eˬ kaꞈ caˇ kaꞈ aˉ k'oˆ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve. Hk'e te yawˇ htoꞈ ma k'oˆ la ve k'o, ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ maˇ heˍ gaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma kaꞈ shiˍ ve mawˬ a ve, caˇ tuˬ chi awˬ ngaˬ awˬ pon ceh lawꞈ a ve, nawˬ htaꞈ ca caˇ la k'o nawˬ htaꞈ caˍ laˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ ca k'awꞈ loꞈ mui caˇ la k'o teˇ hkuˇ pehˬ caˍ k'o nawˬ kaꞈ bvuhˆ tuˬ maˇ heˆ, nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, nawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, tuˉ awˬ liˇ cawˬ leh kuˬ ve hk'e ceh te k'o, heˍ-oˬ k'oˆ ve a, heˍ ve maˇ te gaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ceh yawˇ heˍ ve maˇ te gaˇ ceh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ heˍ gaˇ k'oˆ laˇ ve, a cawˇ laˇ nawˬ dawˇ a nyi hk'aˬ ma hteˇ le k'o, chaw yaˇ tcuhˉ tcuhˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve oˇ ve chi, hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu e htaˇ k'o, ca chehˇ a htaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ca la laˇ k'o lehˬ, k'oˆ kuˬ awˬ kuˬ daꞈ ve naˉ, hpaˇ awˬ caˇ la-oˬ mehˍ k'oˆ ve, maˇ kuˬ k'o ngaˬ maˇ shiˍ puiˉ ve hk'e le k'ai leh, ca k'awꞈ caˇ la k'o nawˬ maˇ shiˍ puiˉ leh yoˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ pehˬ ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, yawˇ pehˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ ca loꞈ caˇ la k'o yawˇ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve naˉ, a shu kaꞈ shiˍ puiˉ gaˇ k'o shu kuˬ laˇ teˇ pawˆ le kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ ve. Oˇ kaˇ ve a nyi ma kehˬ cawˬ piˇ te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te tuˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon hkawˇ na chehˇ htaˇ k'o nyi ma kehˬ te leh bon hkawˇ na. Yaꞈ sheh k'o hk'e te bon lawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hto piˇ chehˇ ve k'o, nyi ma kehˬ teˇ maˬ ceh tiˉ te leh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ awˬ cuˇ a leh chaw dawˇ oˇ dawˇ ca dawˇ baˬ chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha mawˬ a ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ k'aˆ chehˇ ve le k'o G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ tcuhˉ dawˇ mi te a leh te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ te puiˉ jaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha yaꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o, chi pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve cawˬ leh, ha lehˬ ha k'a te ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ te gaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a te ve awˬ yanˇ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ te gaˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ nyiˉ leh te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o, yawˇ geh nyi laˆ k'ai k'oˆ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi ve teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ nyiˉ leh kanˉ tcuh ve k'o chi awˬ hk'e, yawˇ mawˇ g'a pfuhˇ tcuh ve te laˆ e ceh tiˉ a hkaw a cawˬ ve k'o, nyi laˆ te tcuh maˇ hpehꞈ. Nyi laˆ te laˆ k'awꞈ pfuhˇ tcuh k'oˆ lehˬ, yawˇ awˬ liˇ aꞈ te hpiˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ chi a yiˇ yuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ nawˬ geh k'awꞈ caˉ leh g'a pfuhˇ k'oˍ laˇ k'oˆ a, yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve, awˬ liˇ teh ve cawˬ ve pa taw. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi laˆ k'ai k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le? Nawˬ maˇ pfuhˇ gaˇ gaˇ kaꞈ shu nyiˉ pfuhˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a te leh awˬ hk'e pfuhˇ piˇ te piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te maˍ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ ha k'a te teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh yoˬ lo mehˍ, ha lehˬ jaˇ mehˍ, Haˍleˍluˇyaˇ htaꞈ laˬ laˬ teˇ geh pawehˇ te leh laꞈ ka taˆ yuˬ k'oˆ laˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve hk'a peu-eˬ nyi nyi, Geˍseˍmaˍneˍ hko hk'aw bon lawˬ ve, tawˆ la ve kuiˬ suh yaꞈ htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve yoˬ k'o, yawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ le k'o, yawˇ maˇ pfuhˇ gaˇ. Ponˬ g'a hk'e k'o ponˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'oˆ leh, ha lehˬ ha k'a te ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aꞈ ca hpeh yuˬ la ve chaw aꞈ, yawˇ ve awˬ laˇ g'awˇ tawˍ daꞈ tuˬ te teˇ g'aˇ hk'e aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh hk'e, chaw kaꞈ chaw hpehˇ sheˍ ve naˍ paw aꞈ ceh heuˆ e leh, Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw ve Peˍtruˆ chaw aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh chaw hpehˇ ve k'o, laꞈ sheh hk'a dehꞈ ciˉ maˇ hk'e gaˬ ve k'oˆ ve, k'awꞈ vaˇ te ve aˉ naˍ paw aꞈ ceh tiˉ heuˆ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw taˇ te ve k'oˆ ve tawˍ baˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi yawˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ taˇ tawˍ k'oˆ ve, yawˇ kaˇ ha lehˬ ha k'a k'ai ve yoˬ. Maˇ te gaˇ k'oˆ htawˇ, g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve pa taw, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ yawˇ maˇ te-o. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te tuˬ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ leh G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon teh laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve yawˇ yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Oˇ co co taiˍ taiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oꞈ e ve leh, ngaˬ hui g'a ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ, chi teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ leh, a shu awˬ to aꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yaw. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon te laˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yaw. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ tuˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˬ chehˇ cawˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ g'uiˬ tcuhˆ e leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ yaˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.